Punktualność jest cechą nie tylko astronautów, ale także radiowców, a zatem witam Państwa bardzo serdecznie na tym webinarze, który będzie poświęcony problemom i dramatycznym sytuacjom, które miały miejsce podczas misji w programie Apollo. Dziękuję bardzo Śląskiemu Festiwalowi Nauki Katowice, który umożliwił mi ten webinar, a także wszystkim osobom, które w tej chwili do tego webinaru dołączają. Nie będę długo gościł, jeśli chodzi o moją twarz na Państwa ekranach. Jeżeli słyszeliby Państwo w tle jakieś dziwne dźwięki, to sąsiad robi remont. Wszyscy pracujemy, drodzy Państwo, teraz w takich warunkach, które są dość nietypowe. Ja przeprowadzam ten webinar z mojego studia domowego. No i cóż, zapraszam w takim razie na dość, jak sądzę, niezwykłą podróż. Podróż związaną z dramatycznymi sytuacjami w misjach programu Apollo. Do tego wykładu skłoniła mnie rocznica, to znaczy 50. rocznica zakończenia misji Apollo 13. I to misja, która przeszła do historii, tuż obok oczywiście słynnej misji Apollo 11, o której dzisiaj też powiem. Jakoś tak bardzo pamiętamy tę pechową 13, to co wydarzyło się w drodze na Księżyc. No i pamiętamy doskonały film z Tomem Hanksem, film Rona Howarda. To, pozwolę sobie na osobisty wtręt, jeden z powodów, dla których zainteresowałem się historią astronautyki. I staram się o niej mówić w obydwu instytucjach, z którymi jestem związany od lat, czyli z Polskim Radiem Katowice i z Planetarium Śląskim. Jeden z pierwszych seansów, które napisałem dla Planetarium Śląskiego, dotyczył właśnie historii programu Apollo. A bezpośrednią przyczyną zainteresowania się przeze mnie właśnie programem Apollo był film Apollo 13. Dlaczego ta historia sprawia, że tak bardzo pobudza naszą wyobraźnię? Bo są w niej emocje. A jedną z najsilniejszych emocji, drodzy Państwo, jest oczywiście strach. I o tym strachu troszkę dzisiaj porozmawiamy. O tym, jak sobie z nim radzili astronauci, ale mam nadzieję, że usłyszą Państwo również kilka historii, o których do tej pory Państwo nie wiedzieliście, bo Apollo 13 zna każdy, a misji, w których coś działo się nie tak, było więcej. Zacznijmy od Apollo 1. To misja, która zakończyła się, zanim jeszcze się rozpoczęła tak naprawdę. Doszło do dramatycznej sytuacji, kiedy 3 astronautów zginęło. Ed White, Virgil Grissom, Roger Chaffee. To styczeń 1967 roku. Patrzymy na zdjęcie, które zostało oficjalnie zaprezentowane przez NASA, ale jest również nieoficjalna wersja tego zdjęcia. Cofnę. O właśnie. To jest załoga, która się modli do kapsuły, w której mieli polecieć na orbitę wokółziemską, mówiąc dosłownie, przepraszam za to wyrażenie, ale to dosłowny cytat, modlimy się, żeby nic się nie spieprzyło. Kapsuły, które były produkowane przez firmę North American Aviation, słynęły ze swojej awaryjności. Wiadomo, Amerykanie bardzo się spieszyli. To był wyścig na Księżyc z Rosjanami, choć Rosjanie nigdy tego oficjalnie nie przyznali. W 1961 roku John Fitzgerald Kennedy obiecał Amerykanom Księżyc. Obiecał załogowy lot na Księżyc. No i obiecał również, że stanie się to do końca dekady lat 60. A więc pośpiech był. Firmy, które tworzyły nie tylko okablowanie i elektronikę czy elektrykę tych kapsuł, nie tylko z czasem walczyły, ale również oczywiście z jakością. Starały się obniżać koszty, mówiąc wprost. Do tego wszystkiego, aby zmniejszyć wagę kapsuły Apollo, zastosowano cieńsze ściany. A jak to osiągnięto? Poprzez zastosowanie tlenu do oddychania, czystego tlenu. Na dłuższą metę nie da się oddychać czystym tlenem, ponieważ jest on szkodliwy na przykład dla oczu. Ale na czas tygodnia, czyli misji średnio, ile miała trwać misja Apollo, zdecydowano się na wykorzystanie oczywiście tlenu do oddychania. I 1 stycznia, czy w styczniu 1967 roku załoga Apollo 1, która miała przetestować po raz pierwszy ten statek na orbicie, zaczęła testy na wyrzutni na przylądku Canaveral. I to był test, który już się zaczął od samych problemów. Otóż były problemy z łącznością. Zdenerwowany Virgil Grissom krzyczał do mikrofonu, że jak
mamy się usłyszeć z Księżyca czy z orbity wokół Ziemskiej, skoro nie jesteśmy się w stanie usłyszeć z odległości 7 kilometrów. A potem nastąpiło zwarcie, które spowodowało, że kapsuła po prostu spłonęła. Na dodatek właz do Apollo był skonstruowany w sposób dość skomplikowany. Otwarcie go zajmowało około 3 minut i musiał być otwarty z zewnątrz. Astronauci nie mieli żadnych szans, w atmosferze tlenowej wszystko szybko płonie. Okazało się, że powodem tego zdarzenia, tej tragedii było zwarcie w instalacji elektrycznej i po prostu kiepskie wykonanie kapsuły Apollo. Na obronę NASA mogę powiedzieć, że po tej lekcji, która opóźniła o kilkanaście miesięcy program Apollo, agencja NASA bardzo poważnie zaczęła podchodzić do kwestii bezpieczeństwa. Do tego stopnia, że kiedy testowano następną kapsułę, jeden z przedstawicieli NASA po prostu w North American Aviation wszedł do środka i zaczął zapalniczką próbować podpalać różne elementy wyposażenia, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście są niepalne. Co to jest? To jest, drodzy Państwo, symulator lądownika księżycowego. W tej chwili w symulatorach możemy wymodelować dowolne zdarzenia. Przypomnę, to są lata 60. Konkretnie zdjęcie, które Państwo widzą, pochodzi z maja 1968 roku, a ten człowiek, który siedzi w tym fotelu, to Neil Armstrong. Nazywano to urządzenie polowym łóżkiem, bo tak naprawdę było ramą, w której był zamontowany na specjalnym zamocowaniu silnik turboodrzutowy. Chodziło o to, aby nauczyć pilota poruszania się w pionie, tak jak miał lądować lądownik księżycowy. Problemem tego urządzenia było oczywiście to, że było bardzo niestabilne. I w maju 1968 roku podczas jednej z takich prób lądownik zaczął po prostu spadać. Neil Armstrong miał dosłownie sekundę na to, aby podjąć decyzję, aby się katapultować. No i udało mu się to, jak Państwo widzą na tym 4. slajdzie, wylądował nieopodal na spadochronie, troszkę sobie poharatał twarz, no ale mógł po prostu zginąć. To zdarzenie oraz zdarzenie, o którym powiem za chwilę, czyli Gemini 8, jedna z misji, w której Neil Armstrong był jednym z pilotów dwuosobowego statku Gemini, który miał zacumować do modułu Agena. Chodziło o to, aby nauczyć się dokowania w kosmosie. To jest ten moduł. Musiał podjąć również w bardzo krótkim czasie bardzo ważną decyzję. Zaciął się jeden z silników manewrowych tego statku Gemini, i statek zaczął wirować coraz szybciej. I właściwie sekundy dzieliły astronautów od tego, aby stracili przytomność i po prostu zginęli. Neil Armstrong wtedy podjął jedyną słuszną decyzję, a mianowicie włączył system awaryjnych silników manewrowych. Główny system został wyłączony i kapsuła opadła w dość przypadkowym miejscu, na szczęście nie w Chinach, ani nie w Związku Radzieckim, tylko na Morzu Południowochińskim, jeżeli dobrze pamiętam, i udało się przynajmniej częściowo uratować tę misję. To skłoniło, i to wydarzenie, o którym mówiłem przed chwilą, szefów NASA, aby właśnie Neil Armstrong został wybrany na dowódcę pierwszej misji księżycowej. I okazało się, że szefostwo NASA miało rację. Tutaj widzimy Armstronga i Scotta, którzy powrócili szczęśliwie. Przy okazji mogą Państwo zobaczyć wielkość kapsuł Gemini, no tak jak wewnątrz samochodu współczesnego. Jesteśmy przy misji Apollo 7 i to misja, która nie zapisała się szczególnie w historii, a tylko osoby, które weszły nieco głębiej w tę historię, znają pewien szczegół. Walter Schirra, to ten astronauta po środku, był dowódcą misji. Obok dwóch jego kolegów, Don Aisley i Walter Cunningham. Jeżeli nie znają Państwo tych nazwisk, to nic dziwnego, bo ci ludzie polecieli w kosmos poza Walterem Schirrą tylko raz. A zawdzięczają to swojemu dowódcy, który okazało się, że tuż przed lotem złapał wirusa. Był po prostu przeziębiony. Brzmi znajomo, prawda? Złapał wirusa. Nie działo się nic strasznego, po prostu bolało go gardło i miał wieczny katar. Okazało się, że w stanie nieważkości coś takiego potrafi doprowadzić człowieka do szału. Konieczność ciągłego korzystania z chusteczek higienicznych doprowadzała Schirrę do szału, stał się drażliwy i zaczął wchodzić w pyskówki z kontrolerami lotu.
Do jednej z takich pyskówek doszło tuż przed lądowaniem misji Apollo 7, choć już wcześniej pojawiały się zgrzyty pomiędzy załogą Apollo 7 a kontrolą misji. Jest taka osoba w kontroli misji, do dziś zresztą nosi taki przydomek Capcom, czyli astronauta, który pracuje w kontroli misji, który się komunikuje ze swoimi kolegami. Właściwie cała komunikacja przebiega przez niego. O co chodzi? Chodzi o to, aby astronauci rozmawiali z osobami, które znają i które lubią. W tym przypadku było nieco inaczej, bo tego lubienia tutaj niespecjalnie nie lubili się i Walter Schirra, i Dex Layton, który wtedy był szefem odpowiedzialnym za wybór załóg Apollo, a więc osobą dość ważną. Po tym długim wstępie, który jest ważny, przejdźmy do rozmowy, która zaważyła na karierze całej załogi Apollo 7 i o bezpieczeństwie, ponieważ w pewnym momencie Schirra doszedł do wniosku, że będą lądować bez kasków, bez hełmów, ponieważ w ten sposób tylko on będzie mógł co pewien czas korzystać z chusteczki, i wysmarkiwać nos. Przy gwałtownych zmianach ciśnienia uważał, że to uchroni go na przykład przed pęknięciem bębenków. A oto ta rozmowa. Okej, Walter, zdajesz sobie sprawę z faktu, że nie mamy żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o lądowanie bez hełmu? Schirra odpowiada. Myślę, że doskonale sobie poradzę bez hełmu. Zirytowany Dake. Okej, radzę ci w takim razie przygotować się na poważną rozmowę po lądowaniu. Przyjąłem. W żadnej z dotychczasowych misji nikt nie nosił hełmów tak długo jak my. Zgadza się, ale teraz skupiamy się tylko na tym, żeby bezpiecznie sprowadzić was na ziemię. Chodzi o twój kark i mam nadzieję, że sobie go nie skręcisz. Uwaga. Dzięki, Złotko. To mówi pracownik swojemu szefowi. Bez odbioru. Ciąg dalszy znamy. Poza tym, że po raz pierwszy w tej misji Apollo okazało się, że komunikacja jest bardzo ważna i kiedy zawiedzie, może dojść do niebezpiecznych sytuacji, bo lądowanie bez hełmu taką sytuacją na pewno jest, no to jeszcze może zaważyć na karierze astronautów. Kolejna misja, misja Apollo 8. Po raz pierwszy 3 astronautów zbliża się do Księżyca. To oczywiście Frank Borman, Jim Lovell i William Anders, którzy w szalonym roku 68 w grudniu, 24 grudnia prezentują najpierw za pomocą kamery telewizyjnej dość niedoskonały obraz Ziemi, ale po raz pierwszy w historii ludzkość może zobaczyć siebie w jednym kadrze, a potem, kiedy zdjęcia zostają wywołane, na miliony plakatów trafia słynny wschód Ziemi nad księżycowym horyzontem. Dlaczego mówię o tej misji? Ponieważ ona również przebiegała z pewnymi zgrzytami i również miał coś wspólnego z tym wirus. Frank Borman chorował przez pierwsze 3 dni podróży na Księżyc, wymiotował, miał gorączkę i agencja NASA powoli zastanawiała się nad tym, czy nie przedsięwziąć jakichś poważniejszych środków. Okazało się, że prawdopodobnie był to po prostu wirus grypy jelitowej, którym nie zaraziła się reszta załogi. Apollo 10 to pierwsze zbliżenie się do Księżyca wraz z lądownikiem. Zawsze mówię, że nie zazdroszczę załodze Apollo 10, bo to ta załoga, która nie przeszła do historii, a właściwie wykonała prawie to wszystko, co musieli wykonać ich koledzy w misji Apollo 11, która wylądowała na Księżycu. Otóż pilot modułu załogowego pozostawał na orbicie Księżyca, 2 astronautów wchodziło do lądownika. Ten lądownik obniżał się na wysokość 10 km nad powierzchnię Księżyca, po czym nie było lądowania, załoga musiała wrócić. Dlaczego mówię o tej misji w kontekście niebezpiecznych sytuacji? Otóż w czasie powrotu lądownika, tu jest na schemacie opisany ten moment, jego górna część, która wracała na statek, odrzucała nogi lądownika, które i tak w tej misji były niewykorzystane. Okazało się, że to był moment krytyczny. Statek zaczął koziołkować, wpadł w niekontrolowany ruch wirowy i dopiero kiedy naukowcy przejrzeli dane po tej misji, naukowcy i inżynierowie, okazało się, że wystarczyły 2 sekundy. 2 sekundy dzieliły załogę Apollo 10 od momentu, w którym nie mogliby z tego korkociągu już wyjść, kiedy po prostu silnik skierowałby ich na Księżyc.
Jak bardzo by to oddaliło lądowanie na Księżycu, to wiemy. Jak wielka byłaby to tragedia astronauty, który musiałby wrócić bez swoich 2 kolegów, to był w ogóle czarny sen NASA. 2 ludzi zostaje na Księżycu, a ten jeden, który został, musi wrócić na Ziemię. Byliśmy blisko drugi raz takiej sytuacji, o czym powiem za chwilę. No właśnie, Apollo 11, czyli Buzz Aldrin, Michael Collins i oczywiście Neil Armstrong jako dowódca tej misji. Pierwszy problem i pierwsza dramatyczna sytuacja wydarzyła się w momencie, kiedy lądownik się oddzielił od statku macierzystego, czyli od modułu załogowego i zaczął zbliżać się w stronę Księżyca. Okazało się, że komputer pokazał, to jest komputer statku Apollo, dość prymitywne urządzenie, o tym też jeszcze dzisiaj powiem, wskazał błąd 1202. Nikt w głównej sali kontroli lotu nie miał pojęcia, co to jest do cholery 1202. I proszę sobie wyobrazić, że dosłownie kilka dni wcześniej kontrolerzy lotu przechodzili dodatkową symulację, trening, kiedy ten błąd się pojawił. I zapamiętał ten błąd technik, nazywał się Jack Garman, miał wtedy 24 lata i zapamiętał, że 1202 to jest błąd mówiący o przeładowaniu komputera. Po prostu radar lądownika zaczął zbyt dużo sygnałów wysyłać do komputera. Jak mówiłem, było to prymitywne urządzenie i komputer, mówiąc wprost, zgłupiał. A więc można było ten błąd zignorować i kontynuować lądowanie. To temu młodemu człowiekowi załoga Apollo 11, drodzy Państwo, zawdzięcza to, że przeszła do historii. Taka jest prawda. Jack Garman został nagrodzony. To jest szef załóg, czy ekip, które zajmowały się kontrolą lotu, który wręcza mu, dostrzegłem nawet chyba tam czek na tym dyplomie. Ale to nie był koniec problemów Apollo 11. Widzą Państwo krater i to właśnie w tę stronę miejsca lądowania zbliżał się, to jest zdjęcie wykonane przez sondę Lunar Orbiter z wysokości chyba 60 km, więc można dostrzec nawet tutaj odrobinę, ślad przynajmniej podstawy lądownika. Lądownik zaczął zbliżać się w stronę tego krateru, zaczął się kierować. No i wiadomo było, że lądowanie w nim skończyłoby się kraksą. Neil Armstrong zaczął poziomy lot w stronę bardziej płaskiej powierzchni i udało mu się wylądować. Dosłownie na kilkanaście sekund lotu pozostało paliwa w lądowniku. Proszę sobie wyobrazić, że tętno Neila Armstronga w kulminacyjnym momencie wynosiło 71-72 uderzenia na minutę. Naprawdę zazdroszczę bardzo, bo ja po kawie mam o wiele większe, o wiele wyższy puls. Jesteśmy przy misji Apollo 11. I teraz moment, o którym mało kto wie. A przypomnę, czarny sen agencji NASA. 2 astronautów pozostaje na Księżycu. Nie mogą wrócić, bo nie działa silnik, a Michael Collins czeka na nich na orbicie i po pewnym czasie musi wrócić, wiedząc, że zostawia kolegów na pewną śmierć. Ten scenariusz brano tak poważnie pod uwagę, że prezydent Nixon miał przygotowaną alternatywną mowę, żałobną, zresztą do mów żałobnych jeszcze dzisiaj przejdę, na wypadek, gdyby astronauci pozostali na zawsze na Księżycu. Wiele z systemów Apollo 11 było, szczególnie lądownika, było zdublowanych, tak, żeby na wypadek jednego z nich można było zastąpić go innym. No ale nie dotyczyło to silnika, który miał zawieźć astronautów na orbitę, a stamtąd na Ziemię. Gdyby on się zepsuł, chociaż był bardzo prosty w budowie, konstrukcyjnie, tam nawet nie była potrzebna iskra, aby zapłonęło paliwo, wystarczyło, że połączyły się 2 środki chemiczne, czy 2 składniki paliwa, ale gdyby to się stało, no to byłby dramat. I proszę sobie wyobrazić, że to się stało. Mianowicie w czasie wyjścia na powierzchnię Księżyca Buzz Aldrin prawdopodobnie swoim plecakiem zahaczył o jeden z tych włączników bezpieczników i po prostu go złamał. I to był włącznik, który odpowiadał za odpalenie silnika. Tutaj widzimy go, bo oczywiście Aldrin go zabrał ze sobą na pamiątkę i pomogło
coś, co w dalszym ciągu jest w sprzedaży i można kupić. To nie jest kryptoreklama. Długopis astronauty, czyli tak zwany Fisher Pen, który jest zrobiony z metalu. Włożył go po prostu w miejsce po bezpieczniku czy po włączniku Buzz Aldrin i dzięki temu udało się bezpiecznie odpalić silnik i wrócić do domu. Oczywiście ten długopis również na pamiątkę sobie Buzz Aldrin zabrał. Tutaj mogą Państwo zobaczyć, co to jest. To jest rzep. To jest zwykły rzep, aby długopis można było przyczepić w różnych miejscach. Oczywiście znają Państwo historię o długopisie NASA, który pisał w stanie nieważkości, i o Rosjanach, którym udało się ten problem rozwiązać prościej, bo wyposażyli swoich kosmonautów w ołówki. Ale muszę Państwu powiedzieć, że te długopisy produkowane są do dziś i rzeczywiście sprawdzają się w sytuacji, kiedy na przykład musimy napisać coś na ścianie. Jesteśmy przy misji Apollo 12. To jest moja ulubiona misja, ponieważ to była chyba najbardziej zgrana załoga w historii. Misja Apollo 12, olbrzymi sukces. Udało się astronautom wylądować dosłownie 200 metrów od sondy bezzałogowej, która tam została wysłana kilka lat wcześniej, i nawet zabrać jej część na Ziemię. Był to również pierwszy start podczas deszczu. Agencja NASA, mimo tego, że padał deszcz i zbliżała się burza, chciała przeprowadzić start bez opóźnienia, ponieważ był to pierwszy start, który oglądał Richard Nixon. Widzą Państwo na zdjęciu jeden obraz wart 1000 słów. Po prostu piorun uderzył w startującą rakietę Saturn V, trafił w jej szczyt, przeszedł przez cały korpus rakiety, przez gazy wylotowe, aż trafił do wyrzutni i przez nią również trafił do Ziemi. Momentalnie cała choinka wskaźników i alarmów pojawiła się w kabinie astronautów. No i pytanie, co zrobić w takiej sytuacji? Przypomnę, to jest bardzo newralgiczny moment lotu, kiedy to jest dopiero początek startu. Astronauci są wgnieceni w fotele i przeciążenie się zwiększa. I wtedy najmłodszy członek załogi, Alan Beam, przypomniał sobie również o jednym szkoleniu. Zobaczmy, jak ważne jest szkolenie. I o przełączniku źródła zasilania z głównego na awaryjne. I po prostu to zrobił, nie pytając nawet kontroli misji. I nagle wszystko wróciło do normy. Ten człowiek uratował misję. Nie wiadomo, co by było, gdyby nie przerzucił tego przełącznika. Jesteśmy przy Apollo 13. Większość faktów związanych z tą misją Państwo zapewne znają. To jest feralny zbiornik. Dokładnie ta sztuka sfotografowana przed misją i szczerze mówiąc, los załogi Apollo 13 i fakt, że nie wylądują na Księżycu, był już przypieczętowany kilka lat wcześniej. To był zbiornik przeznaczony dla misji Apollo 14. Okazało się, że coś w fabryce nie wyszło i zbiornik z 14 przemontowano do 13. W środku znajdowały się mieszadła, to był zbiornik na ciekły tlen, który tak naprawdę miał konsystencję takiej galaretki, którą co pewien czas trzeba było mieszać w zbiorniku. Do tego służyły specjalne mieszadła. W przypadku tych mieszadeł nastąpiła wada fabryczna i teflon, którym były pokryte, po prostu się przepalił. I no, mogą sobie Państwo wyobrazić, co się dzieje, kiedy rozżarzony kawałek metalu wkłada się do tlenu. Nastąpiła eksplozja. To oczywiście załoga Apollo 13. Do eksplozji za chwilę wrócę, ale to kolejny pech w załodze. Na 2 dni przed misją to zdjęcie jeszcze pierwotnej załogi misji Apollo 13. Ken Mattingly z lewej strony został odrzucony, ponieważ okazało się, że miał kontakt z kimś, kto miał wirusa. Proszę bardzo, po raz drugi się pojawia wirus w tej opowieści i na wszelki wypadek, chodziło o wirus różyczki, na wszelki wypadek po prostu go odsunięto od misji i zastąpiono Jackiem Swigertem, który na jego miejscu się znalazł. Jakie to musi być frustrujące dla astronauty, mogą sobie Państwo to wyobrazić, bo ta rakieta już jest prawie na stanowisku. I w pewnym momencie dowiadujemy się, że nie lecimy na Księżyc. To nie koniec pecha. W czasie startu ten silnik, środkowy silnik pierwszego stopnia rakiety Saturn V przestał działać. Prawdopodobnie na skutek wibracji został odłączony. Na szczęście 4 pozostałe silniki przejęły jego rolę i udało się bezpiecznie wprowadzić statek na orbitę. Astronauci mieli nadzieję, że to koniec pecha. Jak wiemy, tak się nie wydarzyło. Przypomnę, start Apollo 13 to był 11 kwietnia 1970 roku,
a do awarii doszło, to już w zależności od tego, jak liczymy czas, ale możemy powiedzieć, że 13 kwietnia. Start nastąpił, to jeszcze też ciekawe, co prawda nie 13, a 11, ale za to o 13:13. NASA postanowiło uznać, że nie dotyczą ich przesądy. A to moduł Apollo 13, który sfotografowała załoga po odłączeniu się od niego, tuż przed powrotem na Ziemię. Widać, jak wielkie zniszczenia poczynił zbiornik eksplodujący, który przy okazji zniszczył parę innych rzeczy. Do końca nie było wiadomo, czy eksplozja nie uszkodziła osłony termicznej statku Apollo 13, a to by oznaczało, że statek w czasie powrotu na Ziemię mógłby mieć problemy. To jeszcze chciałbym bardzo Państwu powiedzieć, że to jest statek Apollo 13 i to jest chmura tlenu, która wydobywa się z rozbitego zbiornika. Czasem to zdjęcie tak jest prezentowane, ale nie. To jest, drodzy Państwo, statek Apollo 13, sfotografowany kilka godzin wcześniej, w czasie, kiedy załoga wyrzucała mocz za burtę. Tak wygląda siusiu w kosmosie. Kryształki, natychmiast mocz zamienia się w kryształki, które odbijają światło słoneczne i dzięki temu możemy zobaczyć, ale mamy oczywiście także zdjęcie chmury tlenu, która wydobywa się z statku Apollo 13. Nie jest taka spektakularna, Państwo przyznają, jak ta chmura, którą widzieliśmy wcześniej. Konstelacja Uryna, tak ją nazywali. W czasie misji pojawiło się także kilka problemów, które należało rozwiązać ad hoc. Na przykład taki problem, że astronauci, to pewnie z filmu Państwo pamiętacie, musieli czas oblecenia Księżyca i powrotu na Ziemię przeczekać w module księżycowym, który służył jako szalupa ratunkowa, ale nikt nie przewidział, że w module nie będzie przebywało 2 astronautów na krótki czas pobytu na Księżycu, ale 3 ludzi przez 58 godzin. Więc okazało się, że jest problem z pochłaniaczami dwutlenku węgla, który jest bardzo niebezpieczny w zbyt dużej koncentracji. Problem polegał na tym, że pochłaniacze dwutlenku węgla w module księżycowym miały owalny kształt, natomiast astronauci dysponowali pojemnikami czy pochłaniaczami z modułu załogowego. 2 różne firmy robiły te statki kosmiczne, więc dlaczego unifikować? North American Aviation, czyli American Rockwell później, i Grumman, czyli firma, która robiła lądownik. Te moduły były niekompatybilne, w związku z tym astronauci musieli korzystać z pomocy ekspertów na Ziemi, którzy szybko zebrali to, co jest na statku i to, czym dysponują astronauci 300 000 kilometrów dalej, i stworzyli taki lifehack, tak można powiedzieć, sposób na zamontowanie sześciokątu dookoła. To, co Państwo widzą, to są fragmenty skafandrów kosmicznych, jest tam również skarpetka, chociaż niedokładnie ją widać. Jest oczywiście niezastąpiona w kosmosie srebrna taśma, a także okładki wydarte z procedur lotu. Udało się. Choć astronauci spędzili w temperaturze 2-3 stopni Celsjusza kilkadziesiąt godzin wracając na Ziemię, tutaj mogą Państwo zobaczyć właśnie przypięty prowizoryczny pochłaniacz. Dlaczego mówiłem o tej osłonie? Ponieważ statek Apollo, szczególnie lecący z prędkością z trajektorii księżycowej, wchodzi z dużą prędkością w atmosferę. Tak naprawdę wchodzi w nią kilka razy. Odbija się od niej i wraca, odbija się i wraca, tak jak kaczka na wodzie. Gdyby najdrobniejsze było pęknięcie osłony ablacyjnej, astronauci po prostu by spłonęli. To jest żona Jima Lowella, która w krytycznym momencie misji słucha bezpośrednich rozmów z astronautami, słyszy głos męża, potem to pudełko jej zabrano. Nie powiedziano, co się stało, transmisja ustała, pudełko zabrano, wtedy zrozumiała, że dzieje się naprawdę źle. Znamy tę scenę również z filmu. Kontrolerzy lotu, którzy cieszą się z udanej misji. A to mniej znany fakt. Niestety wyraźnie nie widać, muszą mi Państwo uwierzyć na słowo. To faktura, którą firma Grumman Aerospace Corporation wysłała do firmy North American Aviation, konstruktora modułu załogowego, w którym doszło do eksplozji. To jest faktura za holowanie przez 300 000 kilometrów, a także za doby hotelowe i wyżywienie. No ale faktura, z tego co wiem, nigdy nie została opłacona. Jesteśmy, drodzy Państwo, przy misji Apollo 14, która również obfitowała w problem z komputerem. Komputer w lądowniku księżycowym rzeczywiście był dość prostym urządzeniem.
Na przykład nie można było zdalnie zmienić oprogramowania tego komputera, co dziś jest normalną procedurą. I proszę sobie wyobrazić, no, tych urządzeń nie produkuje się seryjnie, one po prostu były ręcznie tworzone. W stanie nieważkości pojawiła się w komputerze wewnątrz elektroniki luźna kulka z cyny, czy stopnika, tak powinienem powiedzieć prawidłowo, która zaczęła doprowadzać do zwarcia i nie można było doprowadzić do lądowania. W związku z tym, że nie można było również zmienić zdalnie oprogramowania tego lądownika czy tego komputera, astronauci ręcznie, proszę sobie wyobrazić, wprowadzali program linia po linii. Około 80 linii kodu wprowadzanych rękami prawdopodobnie w rękawicy skafandra kosmicznego. Takie to były czasy, ale to również były chwile pełne emocji, strachu i udało mi się rozmawiać z kilkoma astronautami. I wielu z nich mówiło to, że poza strachem o swoje życie, czują często także strach, że nie polecą, że misja się nie uda, że coś, do czego trenowali przez wiele, wiele miesięcy, po prostu nie dojdzie do skutku. I tego również się astronauci bardzo bali, a właściwie w każdej misji księżycowej taki moment krytyczny nadchodzi. Apollo 15. To jest James Irwin, który po prostu się przepracował na Księżycu. Misja Apollo 15 była rzeczywiście naszpikowana ilością różnych aktywności. To była również pierwsza misja, w której astronauci używali łazika księżycowego zaprojektowanego przez polskiego inżyniera Mieczysława Beckera, ale w przypadku Irwina doszło do czegoś więcej niż do zwykłego zmęczenia. Przede wszystkim jego tętno skoczyło w sposób nieprawdopodobny w momencie, kiedy właśnie dokonywał odwiertów, aby pobrać próbki księżycowego gruntu, ale niestety nie ustabilizowała się również po powrocie do lądownika. W czasie, kiedy astronauci wracali już do modułu załogowego i przenosili próbki księżycowe, z przerażeniem medycy w Houston zauważyli, to jest autentyczny zapis, zauważyli u Irwina migotanie przedsionków i arytmię, co mogło zwiastować rychły atak serca. Nastąpiła szybkie konsylium w Houston i lekarze stwierdzili, no dobrze, co robimy z pacjentem, który ma migotanie albo arytmię? No, wsadzamy go do karetki, zabieramy go do szpitala, wsadzamy go do namiotu tlenowego, no i oczywiście monitorujemy jego stan, czy stan jego serca, a także staramy się jak najbardziej odciążyć organizm. No i tak, Irwin co prawda był dość daleko, bo na orbicie księżycowej, ale oddychał czystym tlenem, jego stan był monitorowany przez cały czas, no i był w stanie nieważkości, w związku z tym jego ciało nie podlegało jakiemuś specjalnemu naciskowi. Prawdą jest, że 2 lata po powrocie z tej misji, która zakończyła się sukcesem, James Irwin przeszedł atak serca. I na serce również umarł, 4. zawał go po prostu zabił. To jest w ogóle ciekawa postać, ponieważ Irwin po powrocie z Księżyca, to pewnie jest na inną prezentację temat, przeżył rodzaj przemiany. Zresztą wszyscy ludzie, którzy byli na Księżycu, w jakiś sposób się zmienili. W przypadku Irwina było to dość spektakularne, ponieważ zorganizował misję, która miała znaleźć Arkę Noego. Nie udało mu się jej niestety znaleźć. Apollo 15 to również inna niebezpieczna sytuacja. Otóż na skutek wycieku hydrazyny z silników, czy resztek paliwa z silników manewrowych statku Apollo, jeszcze wrócę kiedyś do tej sytuacji w czasie tej prezentacji, nie otworzył się jeden ze spadochronów. W związku z tym kapsuła uderzyła z nieco większą niż przewidziano siłą w wodę. Nic się nikomu nie stało, ale było blisko jeszcze innej tragedii. Otóż tak dobrze została wyliczona ścieżka powrotu na Ziemię, że kapsuła dosłownie o kilkanaście metrów minęła śmigłowiec ratunkowy, który czekał na tę kapsułę i spadła dosłownie tuż obok lotniskowca. Co by się mogło stać, lepiej nie myśleć. Apollo-Sojuz to misja, która odbyła się w 1975 roku. Był to jednocześnie ostatni lot statku Apollo i był to lot, który był ukoronowaniem marzeń Decca Slaytona. Mówiłem Państwu o nim
przy okazji przemiłej wymiany zdań z dowódcą misji Apollo 7, Dick Slayton został odsunięty od lotów ze względu na stan zdrowia, ale udało mu się wrócić do aktywnych astronautów, nie poleciał na Księżyc, natomiast wziął udział w misji z Rosjanami. Widzimy tutaj 5 osób, które brało w tej misji. Statki Sojus i Apollo połączyły się na orbicie za pośrednictwem specjalnej śluzy. Rok 75, a więc pewne ocieplenie stosunków między wschodem a zachodem. Dicka Slaytona widzimy tutaj. Tutaj nieco z prawej strony zmarły niedawno Aleksiej Leonow, pierwszy człowiek, który wyszedł w otwarty kosmos. Ta misja była naprawdę dużym sukcesem. Zresztą widać to na tym zdjęciu Leonow i Slayton. Zdjęcie, które obiegło cały świat. Przeprowadzono kilka eksperymentów naukowych, no i astronauci zaczęli wracać na Ziemię. Tutaj widzą Państwo przekrój statku Apollo. Tu są siedzenia astronautów, na które można nałożyć piwory, jeżeli się bardzo chce. A tu widzimy dysze silników manewrowych. Po doświadczeniach ze statkiem Apollo 15 procedury w NASA mówiły o tym, że przed lądowaniem nie należy opróżniać zbiorników silników manewrowych z hydrazyny. Po prostu należy je wyłączyć w momencie wejścia w atmosferę. Jak wygląda takie wejście, widzieli Państwo na jednym z poprzednich slajdów. Co się stało? Najprawdopodobniej na skutek problemów z komunikacją w załodze, na skutek problemów z łącznością, bo statek już wchodził w atmosferę, więc ta łączność była utrudniona ze względu na jonizację wokół kapsuły wchodzącej w atmosferę. I na skutek pewnie paru jeszcze niepomyślnych zbiegów okoliczności niewyłączone zostały silniki manewrowe. I w momencie, kiedy zaczęło kapsułą chybotać, one zaczęły korygować tor lotu. Spaliny zaczęły dostawać się do statku Apollo, który jeszcze był nieotwarty na zewnętrzną atmosferę, bo ona była zbyt rzadka. W związku z tym astronauci zaczęli się dusić i kasłać. Wyglądało na to, że będzie bardzo poważna sytuacja, ponieważ Slayton zaczynał tracić przytomność. Co gorsza, i to jest zdjęcie, które trudno znaleźć w NASA, muszę Państwu powiedzieć, to kapsuła wylądowała odwrotnie. Przewidzieli to konstruktorzy. Astronauci zwisali twarzą w dół, ale to niestety spowodowało, że dostęp do masek, które mieli przeciwgazowych, czy ze specjalnymi filtrami, był bardzo utrudniony. Zanim kapsuła się odwróciła, to trwało 2-3 minuty, zaczęło być bardzo poważnie. Na szczęście nieco wcześniej otworzyły się zawory, więc wyrównało się ciśnienie z ciśnieniem atmosferycznym, ale astronauci wyszli kaszląc i nie było to dla nich najmilsze doświadczenie. NASA dość długo ukrywało ten fakt. Zresztą, szczerze mówiąc, agencja NASA nie chwaliła się tymi dramatycznymi momentami, o których mówiłem. Astronauci, drodzy Państwo, ryzykują życiem przez cały czas i wiemy to doskonale. Astronautów, którzy ponieśli śmierć w programie Apollo, było 3 i byli to astronauci właśnie z Apollo 1, o których mówiłem. Ale jedna z misji księżycowych pozostawiła na Księżycu figurkę poległego astronauty, a także tabliczkę z wygrawerowanymi nazwiskami tych osób, które poniosły śmierć w różnych programach kosmicznych, także Rosjan. Niestety ta lista, a zapewne dokładnie w nienaruszonej formie, tak jak na tym zdjęciu ta tabliczka się znajduje, jest oczywiście niepełna. Nie ma na niej na przykład nazwisk 14 astronautów, którzy stracili życie w 2 katastrofach promów kosmicznych, promu Challenger i promu Columbia. Ja jako dziecko pamiętam katastrofę Challengera i to był taki pierwszy moment, kiedy pomyślałem, że rzeczywiście zawiodło coś, w co bardzo wielu ludzi pokładało wiarę. To przemówienie Ronalda Reagana, który dzień po katastrofie Challengera powiedział zdanie, które przeszło do historii i z tego co wiem, Reagan nie miał przygotowanej, tak jak Nixon, mowy na wszelki wypadek, bo przecież wahadłowce miały być bezpieczne i miały latać tak jak samoloty między kontynentami, one miały latać na orbicie. Ronald Reagan powiedział: nigdy nie zapomnimy ani chwili, gdy widzieliśmy ich po raz ostatni, tego ranka, gdy przygotowywali się do drogi, machając na pożegnanie i zrzucili więzy dusznej ziemi, by dotknąć oblicza Boga. Drodzy Państwo, latanie w kosmos jest niebezpieczne, było, jest i będzie.
zawsze, kiedy myślimy, że loty kosmiczne stały się rutynowe, wtedy pojawia się taki przypadek jak Apollo 13. Swoją drogą, to ironia losu, że katastrofa czy wypadek na pokładzie Apollo 13, bo od niego zacząłem swój dzisiejszy webinar i nim pewnie zakończę, spowodowało, że ludzie znowu zainteresowali się programem Apollo. Po misji Apollo 12 zainteresowanie programem spadło tak bardzo, że na przykład misji Apollo 13 już nie transmitowano w całości na Ziemię. Pokazywano tylko fragmenty w wiadomościach. W momencie, kiedy wybuchł zbiornik z tlenem, natychmiast zainteresowanie wzrosło. Kiedy ono zaczęło ponownie spadać w roku 1970, astronauci, których wycofano z misji, które miały się odbyć, a nie odbyły się, czyli Apollo 18, Apollo 19, Apollo 20, przedstawili alternatywny plan. Uznali, że może by spróbować lądowania na odwrotnej stronie Księżyca. Dlaczego nie? Na pewno to spowoduje, że ludzie bardziej się zainteresują lotami kosmicznymi i programem Apollo. Ale chyba nie o to chodzi. Te wszystkie dramatyczne sytuacje, drodzy Państwo, mówią także jeszcze o jednym. O tym, że nie możemy tylko przy pomocy automatów i misji bezzałogowych poznawać wszechświat. Nikt inny, tak jak człowiek na Ziemi, człowiek na miejscu, nie potrafi zareagować na nieprzewidzianą sytuację. No właśnie, tak jak człowiek. Pomimo całej swojej omylności, pomimo tego, że jesteśmy tylko istotami ludzkimi, to posiadamy dar improwizacji, którego jak na razie nie ma żadna maszyna. Dziękuję Państwu bardzo, dziękuję za udział w tym webinarze, dziękuję za obecność, naprawdę jestem pod dużym wrażeniem, dziękuję za wszystkie miłe słowa, no i zapraszam na profil facebookowy Śląskiego Festiwalu Nauki, gdzie będą pojawiać się oczywiście kolejne spotkania z Państwem. Dziękuję bardzo, kończę tę transmisję, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia.